leile atua, i taimi uma lava. Ia ane tele na wani whamatalanga, a whai o ia te oela utusi. Su ela utusi i le tusi a salamo i 5:15. E fia whaitawina le whaiupu mua mua. Whaangata i le whaiupu e 10:3. Ia le li. Salamo i 5:15. I le whaiupu mua mua la tātou whaitau whaatasi mai ai. Whaangata i le whaiupu e 10:3. Tusi lona lua o le tusi a mua mua te Salonia. Tolu, whaiupu e 10:3. Ai o la tātou a ngai mua mua i le tātou tusi mua mua. Salamo i 5:15. Whaiupu mua mua. A whai o maola tusi a langa vi ia le li. La tātou whaitau whaatasi i ai, whaitau. Ia tuai, ia rofa mai i a tau. Ia rofa mai i a tau. Awa o tātua tua lawa i a te oi. O te tātua tua oi i o oro o a. Se ia mai atu hei mea rana. O te wala atu i le atua sisi ese. O le atua lawa i te tātau i a me kama hoa. E aina mai ia mai rana. Whawhao mai ai te atau. Wao ui ana mai e a wawina mai e le atua wana rafa wana whamao. Ua i le whao le una lama. E te otua a te a ue muku mai o ratu mita. O i le whakau e tante i a latou. O le latou ni o whakau maunu whakana ia. O pēnu mai o te latou rohe whaina. Nere whai, e whaka sisi ina oi o nana. Ia ia i lalo na tumo toko mana. Ua lato sa nese te pēna na te ea o te uia. O whawai ia i koto. Ua lato e lia se kua o kumana. Ua papu ia i tātou. Lea tuai, ua maunu roto. Ua maunu roto. O te pesa awa, o whai pesena. Ala mai ia lo mohana. Ala mai ia le na peli ma kitara. O te ala i le tae ala. Lea i ie, o te bibi atu i a te ore i luma o le nuku. O te whai pesena i a te ore i luma o tanata. Awai tele no rofo o i le kani. E tele foi o whamaoni o iau. Lea tuai, ia whasisilino o e le lani. Ia iai le lalo langi uma loma mana. Tusi lona lua, mai le whenga ino fau. Mua mua le te Salonia. Tolu. I le whaiupu e 10:3 e tasi lawa se whaiupu e fia tala noa ina le nei pō. A whai wa mawala a tātou whaitau whaatasi ai, i ai. Tāu na ngaina i le a mio le le, i lunga o le atua lo tātou tamaa. Ea fia mai no tātou alii o Iesu Kiristo. Whaatasi maona au paia uma. Amene. Toe sila i le whaiupu e 10:3. E leo le atoanga o le whaiupu o nei laina. O loo iai e whapea ina ia whaatuma wina. I o tōnoto e le matau le angaina. I le ami o le lei. I luma le atua lo tātou tamā. May he make your hearts blameless in holiness for our God. Amen. Hallelujah.
I le tusi a salamo e lima sepulu ma le fitu. Sila i le foi upo e fitu. O lo pese ai maalanga tavita. Fai mai ua mau lo loto. Le atu ai ua mau lama lo loto. Ai ole upu palangi lai ai I le whali li winga. Confidence. Mautinoa. O upu ta mita ua mana malama I nona atua. Le leila na maftanga malona atua. I le salamo lima se fulu ma le fitu. O lae te sulfai ta vita I le vau matua. A o tuli loa e saulo e tamawhai saulo e fasioti a ta vita. Mafuanga. Le loto ti ngā maleita tele o saulo i a ta vita. Kalu a ia le pese a whawhini e makeni o le mua o Israel. Ua le pepese mangomoke o lako whale. Ai ua oi le malae. Ua lato whaka mino le malae. Ua langi pese man lako sisiva. Fai mai upo le pese a whawhini. Ua fasi e saulo le afe. Ai fasi e ka nika si fulu afe. O ia le ngofo le le ai. Le loko tamalo po le tupo saulo. Kama fai se meleanga inga ia hoki e ka nika. La nga o leo pese whawhingi o le ngu. A whenenga whasia, saulo. Se furu wafe lenga whasia ta avita. Sa kaunga ika saulo e whawhingi. Nanga o whawhingi o le pese. Le aima se mea leanga, po se mea se senga whai e ka vika ya saulo. Au lewa inga ngā ia saulo kama whai e kuri loa e whasioki a tāpita. Ai loa le lea saulo. O ka vika o I o le tua manu. Tua manos. Langa o tāpita lea na ia whaato ina loina le toa ka ua fo inga le kiu ke leo koriata. Ma fua nga manosi tāpita. Ono le tangata e poko e kai. Ngaka e maka alia e kanyo spa ia ia o ofis. Leo ma moe ta manoa I ma moe o lona ainga. Le aise ma moe na misi le vai a tāvita. O se tala lama e na o spa ia le lafu ma moe I manu sili o le ai o le vau matua. Ai le nofo ai I tāvita. Nga ia kuri loa le leonga, nga sau le leonga, ua sengi ni ma moe wa sola. Ai nga kuri loa e tā vita, tauma whai a lame ina le ma moe. Fasi matea le leonga, fasi matea le urosa. O mangu sili ia nga makau kia. Le ine pese voi lea kako, a kangi le leonga o ai se le vi. Le makau kia o lea mangu. Mai le turi loanga lea. O lea ka mawhai saulo, kuri loa e whasioki a ka vika. Sola ka vika. E kuri e saulo ka vika. Le maua. E whaaluanga maua e ka vika. Amen. Keu siano. E kaini kuri loa o e le fiki. Langa I leo moe le fide kama whai tinea lo loko kankong, tinea lo whakua kua mai le ri. Aleluia. Ai ke nola le kala lea. O I le ana lea. Ngā ea matau nuu iai tāwita. Ngā unga kaungo o ka vika kukongu le anga lea pese loa. Lo atu ai, ua mauti noa I lo loto, ua mauti noa I lo loto, o te pese, o te whai te senga ia te oe. Malama I lona atua.
Le mata upu le au te fia tala no ia nei po. Tuna ia e mausani ia te risa. Stand firm in Christ. Amen. Praise God. Totonu le ana lea, o le ngō le ana lea o hatu lama. E te maua le mtaupu le mua le Samuel le mtaupu e lua siku marilua le mtaupu atoa. O i lea na sulufai ia ta vita. Amvea mafao la tanga ia ta vita. Pai mai le tala tusipa ia. Ua whaalongo o iai tangata mama. O tangata e loto ti ngā. O tangata mawhatia i sose avenga. O tangata o lai e iai ai kalafu. Whai mai le whaamatalanga le tusipa ia. Ua lato whaalongo i le tala anga o le ana lea. O ngā lato wō le iai. O le winga o le ana lea o atu lama. No foanga o sulfainga. Places of refuge. Amen. Praise the Lord. O i lea na sulufai e ta vita. Lea foi na sulufai ma iai so se tangata. Na vele ngā luenga hana le leima le fisoa swani e ta vita. Whai mai le mori maua le tuspa ia. O tangata uma ia ma mai ngā hana i mai. O tangata ngofo e ka lafu ma tangata loto ti ngā ma mawhatia i so se avenga. Whai mai ua malo losi i la tau. Le ngā luenga ngā whai e tā vita, e le inga ai tā vita i ti ngā ma whainga tā, e le inga ai tā vita i puapua ngā, o lai turi noa e o ngā whili, ai na wama aine ta mā noa, i lona atua, e le haise mea e whainga tā i lona atua. Whātusa e tā vita le ana lea. I le mano le apaawa le aita. E ke maua le mata i le whai upu mua. Le atuhaya o te whātua ia te oe, o te whātua lava i le paolo o hoa pau. O le amia o le manu leo le aito. Na te whaloa na pau. Ma whafua ai. Lana tolo wai por tamai a heto. E o whafo na tamai a heto. Ma fua isia langa o lai whiwhi wai fi. Mauti ngone le ka vika ua mautia ona mai no fili i to tono le ana lea. Le ana whatusa ai e ta vita le ano atu lama o apa awo paolo la pa awo yoma. Apa awo le manu leo la atu. Hallelujah. Ta upu le fia tala noa i nei po. Toina i e mausani i a ke riso. Hallelujah. E leo le malo si ango le la au o lona tino po lone o ngā la au. Le ai. O le malo si ango le la au. O na a. Po ama tani te tele. A malolosi ma maloloto le oa. E whainga kāia whao ngā pau i lalo le pau i lalo la. Amen. E iei whaiwa, e iei tiute, e iei o tātou ma tā whaioi. Tātou te whaia inga ia wha mausali ai, ke riso i to tomu ia te tātou. Amen. Mua, ia e wha tua i le alii, i taimi o wha whita uli po taimi o whaingatā. Whātua i le ali i taimi o whaingatā. Trust in the Lord in time of advertisement. Time of troubles.
Times of adversity. Yes. Praise God. Hallelujah. Time o popola. Time o whangata. Tu maulo whakuakua. Ku maulo kalkongu. Ile legi. Le loko lokoyo sawanga mati ngā. Le ongo ti ngā man. Matiwa manele tango lima. O mea wa kukupu i leolanga. O mea ia. E awa o ina i tatou. Inga ia mausadi ailo kako wola whakuakua ya Keriso. E tonu rama enga ia o te fia fiswaswania ia te oe. Mua mua. Ia e whakuakua i reupu. Nanga upu. Amen. Kari kongo i nanga upu. O le fionga le atua ia Yeremia. Amo ia le tangata e whakuakua ia Yehova. Awa o lewa whakuakua ia Yehova. Pei o le la au o toto i tawhatawhane o le maitafe. Ua sosolo atu o na i tawhatawhane o le maitafe. Ua tupu o la ola. E le pupole vale taimi o le la mala. Ai e fua tele mai lava. Amen. Praise the Lord. Tolu wa e la taua le na taua. E a fionga le atua ia Yeremia. Amo ia le tangata. O e ua whatua tua ia Yehova. O le ua whai oma mo na whatua tuanga. So solo na i tawhatawhane o le maitafe. Mua mua e ola, e tupu o la ola o na lau. Lua. E lepo po le vale i tausango le la mala. Tolu. E fua mai te le lava. Le tangata ua mausa li ia Keriso. O a puapua ngā, o a ti ngā, o a whawhita une whitaiai le toi puanga. E le vai vai ai lana tāpoinga. E le vai vai ai lana taritonunga. E le vai vai ai lona vivi atu i le atua. Ai sea wa malama i lona atua. Pe lama o tarita. Le māngai o le kangaka. Ai ngā ngau le upo le atua. Po a mea kupu le soifuanga. E ana. Hallelujah. E kupu ale oli lona loto. E iai lava le file mua le atua ia te ia. Ama mai langa whangau. Sa vali wa kalkou no i lona atua i lana whamalolonga. Te talo whamalolonga. Pele ai ase me ai koko le pusa alsa se tese fia i le atua. Hallelujah. Praise the Lord. E isi ke wisianga o ngā le ai ase me le pusa aisa. Le aise me le kanga ke ia le o whamisa. Se pese i le akua. Whakua i le atua o le ala me maua i lo wika. Whakua i lo atua. O ia ngake whawai. O lo iei le tana tuspa ia. O ia o Yehova i rae. Nga te au mai a mea i lo lima. Te a whaia te whakua baka konga ke ia. Lua. Au ngofu ai. E lia le perfecta po le auna le atua i le a leo ki rita. Kulu kausanga la e ongele. Onga o leo koe se mai. Talanga le vai lea e le pe. Awala pe. O leo koe se ua, leo koe se kina. Te kalai le atua ia e lia la sa ngofo i ngā vai. Makuku. Alu o isa ra fata ro ia le finge. E anga le lei ia te oi. Alu le oi lia lua kuka malo i le ala. Ai whikau i mana finge mana tama lai anga i mai. O aku la fasila au. Pe me kala le finge o fasi o fafie a mai. E kumu ene mapo to ia reto. Makia ai e masiata. O ga ole mare o na le tu.
e fuli le tua fina le anu ai fa per kala le wana le tua funga e a uma kuka le poto ya reto o nga mai le se o ai fa longo fa ngatala e me kala le fini ko pauana ko ya silutanga le fam ile kate masinga sua o titi le fam ma ke ai ai mala tama a uma mama ai o nga mafeo kile a ke no le ga yo inga fa fini le ga fai a no e mo si fine no ma ga uma ga fai el poco ya le ku se malo a mai no mo le ona le tua a ele ba ai lang kama o ba ai le ona le tua ina o ta tonu no na roto o le ona le tua tata e non te mali e kala le ai le ona le tua ko ya ai mo le fini malaka ke le fini ro ko o no se fina ko o fang ko le ko mo ko no se fi wole se le al wo ku lo ko o e como le fango le suau ko e como le kate le falao ai se a le no wa fa ko ile upu fa tua ile tangata ole tua aleluia ai foi le mo ba le fa ile ta kali como ma fa ko ile ko e fai le kua e pusa maloma ngao la ngai le ai se bala au e au moa masukali so se bala au lama e ia le kali o le mea lea kako fa kua i le kua e no ore tangaka longa rue fa fine o la au o e maasani le tala o fa fine le o lama fa fine le lalo lando fa fine a sala e ina wa sia ta a spaio le nuo i sora e no nuo i rico ona ngale le ya ile fa fine le wa be no fale wa ngale le mo fa sa o ina ila o fa me kala ka wa ko ko kala fa fine ma na o fa longo ile matau tia o le atua Isara e la o to faina malanga o le mele ma di sua vai ai o lo o le fafinge le va ai me na kupul malanga Israel amen ai o lana falongo i le matau ti o le atua o me na fai le atua i le malanga lona no vai no inga sami lo la sava vani le no le ai se soifua a mai tele fai longa tele va venga na fai le tu o le mele ma kwa ki sua vai ya le no fi a va finge le anga le olanga fa finge nga ke no ka ko mi fa fi kai le ku le maule a ngoa ka ko ke fa longo ya fionga le tu a wa ke fa ta manga awa te manatu ma iso se taime fola ai a fionga le tu aleluia amen kilo ma le finge mo buri fai le fina taulanga o mai le au mau lo tangata i tele o la tu mea wa foai fala la mai la tutu ai foku ai mai mare fa finge o ofu ma sai o le fa fine motiva ai o le fa fine o oti lana tani o le ai sis e to fa mo mai ai sis so soani poi pauale o recupera ka vale ko ko ka no lo makua o e o le lo se e sili atu le taulanga le fa fine le ngai no ko ma o ko le nga faia taulanga kikeli le nga wo ko faia sine ai ku sine ai le fa fine le o ia faia le mesi ko e paua le me e o ai fa fine a le o ia fo ai e faia ai taulanga ma fua sa nga faia le fa fine le longa fa ku
Kani kongu I lona atua. Wha kua I le upu. Lua. Unga ia I le titalo. Amene. Wha tua I le li taimi e whanuta. Ngaka ia e mausalima e mawai langa upu. Ko anga kakaru. Wha marose kakaru. Unga ia I ka ua kakaru. Kuri mai. Mano ale mai ale kupu e skia. Ai whetalai le atua ia seia alu whaia e skia. O le mai le mawai e le koe malolo. Ai saungi whaisanga mawai e wha mawai no ngai maka ngakariu. E ka ngore au aunga le atua e whai aku dairira au aunga le akua e skia saungi e whaila wha mawai ma o le mai ngai mai ai o e le koe yeisi fufo. Ai ke lore au wala whai e skia. Ele e ika ka maho. E furi le kua la wauna le atua. Ai whapa le kupu i awa kurivaya. Ua whai mai le tala le tuspa ia. Ua bala au I lona atua. Ona tangi lotu lotu ai leo le tamalo. Ele yo e skia. Ele yo I seia la wala. Ai ua whafufonga ina e le atua loi mata. Male alanga le tangata nau le atea. Fa mai na tua sai koe fo. Koe fo ia whaia eskia. Ua o whaalongo I lana te tano. Ua o loa fo I ona loi mata. O le mea le whaia ia eskia. Se furu lima tausanga lea rao rao. Hallelujah. Se furu lima tausanga lea rao rao. Ne aia sisi mea nga whaia eskia. Nga wha longo a eskia le tala. Whapa yonga kuri vai. Wala au loa I le atua. E noa tanga ka longa lua. Elia. Wala au le Elia I le atua. Au ki koe ua. La kari le kua. Kolu kausanga le o koe ua Samaria aisia. Kakalo Elia. Me ua kakalo whakaua ngau. Kakalo whataua ngau. Whapau I turi vai. Olo tātou marosi angalea. O au penga sili leo na marosi so se kewi samo. O lana te tau. Ta tonu le upo le atua. Ma lau te tau. Ei le upo le pesa ka o le masika pesa ra masa. Mai tau le tusipa ia ma te talo ya souma. Te talo ya souma. Te talo ya souma. Tau le tusipa ia ma te talo ya souma. Ona e tu putupu ai le. Ona e tu putupu ai le. Ona e tu putupu ai le. Fai tau le tuspa ia ma te talo ya souma. Ona e tu putupu ai le. Ko amona ia fai tau le tuspa ia. Makakalo. E kupu ai lo ka ola whakoro kua. Kau le vaenga marupu. Vaenga marupu. Ngā lulu e whatasi. So se kapiteni lama o se au waka. E mangau mia langa au waka le kasi o le foi. Ke loe maasange e mao ma le sunga ia vailosa. Kapiteni e inoa le leia le kapiteni le kangaka e leo alo, le tangata e leo alo la foi. Aleluia. Ke noi e whapenga umara na no tainga
ale wauna ale atua. O lona mana onga, ina ia ngānu lue whatasi i kako. Ia kasi i kako ke whaia ai le fina ngano o le atua, ma o le fina ngalo foi lea o le atua. E moni ai upu, e uilama inga la walo ese i tātou, ai ua kasi i kako ono ke riso. Ua tasi i tātou ono le tala le lei a Yesu. Se fulu aso a whataritari le usonga. Le fola folanga na fola ai e Yesu i ono so awale tuku e o tōi Jerusalema. Ai o e whakarikari le mea foa e fua mai o le alanga ki soaswani a tō. Se fulu le le aso. Kei loa le kala kuspa ia, whai mai ua kasi o lato roto, ua kasi i lato, ua lako mā fuka whakasi i le mea kasi. Po le ale whainga tāo se mea. A o ngā kako lima whakas. A o ngā tātou ngā lue whakas. E mā, e whaingo fie me oma. Ke noe o ngā venga le atua. E le e whainga kā. Ke mga kua le kāla si o si mangeo. Ina waia whau kua ma whasausuari se tase o ono le ngā venga le atua e le whainga tā. E ala ma whaikare ngā renga lea tu oi. O ka ua. Le ale winga le whaamtalanga. Onga wale titi na ka whakua kua. Onga wale hese ka kua. Ua vai no tāura titana. Ai mā ngai ale fi aure lipo. Kua inga ia e mausali ia ke riso. E kolu vaenga, inga ia mawhai o ngā kako whaia, inga ia whaawau ma wha mausali inga i pēr, le lua maaftanga ma le tātou maaftanga ma Keriso. Mua, whakua i le li e ala i langa upu. Loa whakua i le li e ala i lau kakalo. Kolu, ona tātou ngā lua e whakasi eile. E aki ai le fina ngalo le atua. I le loko o tasi. Tasi le manatu. Tasi le fatu. Ona anga le lea i leo le atua. Whamanu e tele le tua tātou matana le po. Wha tele la. Ta maono la upu le po. Ua e toi whawhangu i mātou. Ai e teine e whitai e ina ailo mātou wola. I pua ngā mamatanga i vale o le nei ola. I o e tau lai na mātou a ai i ai. E manu i ai le sāwani. Praise the Lord. Whamuia le whawhonga a whanau wola o nō le nei po. I a whoi lava i a te oe le ni inga o lava. Nei o aso mai o lava i le whawawā. Amen. I'm no more room like tonight, I won't more for Amen. I tell you the two of my name, pull it to the post, say that. You're some fire to your own. You will level of tattoo sound money. Ole tatou ngā rei o ngā runa whaerenga. E lua ala o penga o tuku mai le tua whaerenga i whai ngā ruenga le tua. Le ngā la o ngā tuponi, ma wa alupo le tua, ma ia toa anga te tanga. O ki ia ia manguia e kalesia. O mea fwoi le loa e te ngata wa whaatua tua i le tua. E le kau whaakongwa. Au lewa ngā sao o saongi e ka penga longoloko te talo ma sa ili le tua. Ma lua lo lata mai se mea. Yang a tatou hava ai le taimile lo tatou iai ia o le toe tele tangata o le toe fia le whātou tua. Tele tangata o amata o na whaavai. Ale ka le sia o le tatalo nepo ia langa ina le nganga pa ia tatou loto ia tatou whaamalo losi, say man.
Le to se taimi to fa mai se tangata. Taimi tato fa losi ngā ruenga le tua o mai lo tato ngā lue whatasi. Say amen. Nā ngau Yesu ke riso aia o ie fausia le kalesi. Au tato, ia o tato pawal me ina ia tato fa losi leisi. Au le to ua le mafuta whatasi. Ma tato vava ai mga lue whatasi. Le aso to e fio mai Yesu. Ave lona e kalesia. Kalesia leise po ngai leise manu minumi ale kalesia wa fama maina le toto pa io Yesu Kristo. Say amen. Church, let's be encouraged. I know we hear it all the time, but here's the trick to it. We need to apply it in our lives. It's one thing just to hear it all the time, but until you apply it, that's when you start to see the blessing. Say amen, church? Say amen. Judah, say amen. Una fratu telo tai paula le mea e fina ngalo Yesu e loa foi la lanio tato ona so ka fai tato te no fo falo fan ya lo fai le tasi na lue fa tasi. Let's put aside our differences. Yes, we come from different places, but at the end of the day, we are all one in Jesus Christ.